Deseo que celebren estas fiestas en paz con los seres que aman, que la pasen bien, que disfruten con sus familias, con sus amigos y que sobre todo permitan que el amor de Dios renazca en sus corazones. Muchas bendiciones para este próximo año y pues próximo año nos veremos aquí en un Juan Studios renovado, porque estamos haciendo renovaciones acá en el estudio, en lo físico, estamos cambiando, reestructurando cosas y el canal también aquí va a tener algunos cambios visuales, cambios de estética, así que estén conectados porque el próximo año 2017 vienen grandes sorpresas, nuevas revisiones de productos, nuevos unboxing de productos, nuevos videotutoriales de productos que también he podido adquirir en los últimos meses, que todavía no les he compartido, pero aquí los tengo guardaditos y que en enero les prometo compartirles entonces esos tutoriales, esos unboxing, esas revisiones de aquellos nuevos productos que tengo acá en Home Studios Producciones. Deseo también aprovechar este momento para agradecerles a todos los que han creído en este proyecto, se han suscrito, han comentado, han preguntado, han socializado en este espacio virtual. Muchas gracias por hacer parte de esta gran familia, la familia de Home Studios Producciones. Y pues deseo que cada material aquí producido, acá compartido, sea de grande bendición y de ayuda para cada uno de ustedes. Pues sin más preámbulos, quiero compartirles entonces el último tutorial de producción musical. En esta ocasión es un plugin de la empresa Scarbeat. Scarbeat es bien conocida por desarrollar bajos también, algunos sonidos de bajo bastante interesantes. Hoy les traigo un plugin que se llama Vintage Keyboard FX, que es un plugin para agregar efectos simplemente a teclados. ¿Okay? Es un efecto exclusivo para pianos, para teclados, bien sea pianos eléctricos, pianos de cola, en fin, no importa. Después de que tenga teclas, este es el plugin que necesitas para darle esa coloración específica, esos efectos que tú necesitas. Viene cargado con muchos presets. Considero que son más que suficientes para lo que necesitamos. Voy a mostrarles aquí en acción. Voy a deshabilitar por un momento el plugin. El sonido de piano es este. Ok. Y vamos a activar el plugin y vamos entonces a cargar algunos presets para que ustedes los escuchen en acción. Y si acompañamos esto, por ejemplo, con esto, escuchamos. Y podemos escuchar allí entonces cómo le está dando ese sonido particular, ese sonido único entonces a nuestro sonido de piano, a nuestro teclado específicamente. Bastante útil, bastante interesante. Viene por algunas secciones que podemos entonces manipular también cambiándoles el orden. Y obviamente si cambiamos el orden vamos a alterar el sonido. Entonces bastante interesante. Tenemos aquí un overdrive, tenemos un chorus, un phaser, un preamplificador, un WAP, un compresor, un ampli y un delay. Y obviamente tenemos acá para ajustar al final como la cadena principal el morph para ver cuánto queremos aplicar de ese efecto. Tenemos aquí para ajustar, a trabajar la sincronía, tenemos aquí para darle más volumen de entrada y salida. En fin, bastante interesante este plugin. No es necesario ajustar parámetros, aunque no impide que lo hagas, simplemente, sino que si te pones a hacer esto vas a demorarte mucho más. Entonces simplemente con uno de los presets creo yo que es más que suficiente, porque son presets que dan unos sonidos, que dan una coloración bastante interesante. Allí tenemos. Ya si tú quieres, entonces puedes ajustar aquí algún tipo de ajuste. Puedes seleccionar algún tipo de ajuste y vas obviamente a personalizar mucho más tu sonido. Vamos a colocar aquí un compresor. Y eso básicamente entonces este plugin que pues se lo recomiendo bastante a todos para finalizar este año, para que lo prueben en sus canciones navideñas, el Vintage Keyboard FX de la gente de Scarbeat. Pues pásense por la página del fabricante y consigan una copia de este plugin ahora mismo.
no se van a arrepentir. Es muy bueno en cuanto a teclados y no solamente para teclados. Obviamente puedes utilizarlo en una guitarra acústica, por ejemplo, una guitarra eléctrica o en una voz si quieres darle ese movimiento, ese sonido así casi que único. Puedes utilizar este plugin para tus voces y vas a lograr unos coros o unas voces de relleno, de refuerzo bastante interesantes, o partes habladas, no sé, para un cortometraje, para lo que estés trabajando es útil este plugin. Después de que sea una fuente de audio fiel, te va a dar un sonido bastante profesional. Y pues con esto cierro entonces esta serie de tutoriales del año 2016 sobre producción musical y nos veremos. 2017 nos espera. Hasta la próxima. Bendiciones para vos.